Djadomingo den oranan lat di atardi den kare di sinkor a drenta un informashon pa polis bai purá den direkshon di Nos Lugá. Esaki ta un apartamento di plaser ku tin na Meiveld. E motibo ta ku tin un hòmber armá i ta buskando hendenan ku lo ta pasando ratonan di plaser den e lokalidat e momento ei. E unidatnan polisial di Oranjestad a sali mesora pa e sitio i tambe a haya refuerso di e personal di polis di bario i tambe di personal di tim di aresto ku a yega rápidamente na e lokalidat i pafó ta bin topa ku un outo ku tres persona den i den nan un hóben kual deskripshon tabata kuadra ku e melding di e persona ku lo ta armá ku un arma di kandela. Na momento ku polis a yega a kuminsá mesora pa listra tantu e persona primeramente esta e hòmber ku ta esun ku ta wòrdu sospechá di ta armá i a pone tambe e dos damitanan para ketu rato miéntras ku nan ta hasi e investigashon. Riba e hóben aki no a haya nada, pero ta insistí ku tin arma di kandela presente den henter e problema aki. Personal di polis a papia un rato ku un di esnan ku tabata enkargá ku e negoshi, e apartamento di plaser, i asina a bisa kafó òf a splika polis kon tur kos a pasa i ku ken ta esun ku ta tin e arma di kandela. Tin un par di mucha, tres mucho homber, tres mucho ka bin, dos mucho muher, un mucho homber, nan a bin buska supuestamente un hende ward'e pafó, anto nan ke men ku nan no sa bai tanten no no haya hende, anto mama a disidi yama polis pasobra ya. E mucho mey ke men su tata di den. Ah wel si, e tin ke bai wòrdu na su kasa no, pasobra esaki no ta su kas. Esaki no ta lugar pa bochincha. Tin e mucho hombre tin un arma, mi no sa kiko sorto di arma, pero si el a sak'é sinta den bahul. Un arma, un arma di kandela? Un arma na man, si. El a bah'é? El a baha, si, el a baha, saka un kos di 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 bahul sinta kuné na man, aina. Mi a wak-e, na mi a wak. Nan a baha kana bin? Si nan kier a bai paden. Ahora mi no ta laga nan bai paden pasobra aki no, esaki ta un lugar privá, no ta, aki no ta pa lugar di bin hasi problema. Pasioso? Pasioso, claro, mi ta kore ku nan, esaki ta mi pan. Polis a disidí di hala e kabayero ku lo tabata armá un banda i a disidí di kuminsá listra e outo. Den bahul hinká nèt tras di e tayer di sper a bin topa ku un pistol, un arma di kandela estilo pistol ku tabata hinká tras dje taira. A bai over na detenshon mesora i tambe a detené e dos damitanan. E hòmber ta nasí na Venezuela i tin diesnuebe aña di edat. Segun nan, nan tabata wardando un persona, a splika kaba, i nan ta insistí ku miéntras ku e persona no sali, Aparentemente ta tata di un di esnan ku tabata pafó i nan tabata ward'é promé nan kier a drenta den e propiedat pa buska drechi dje tata paden. Pero nan no a haya permiso pa drenta i a base djesei a bin intimidá e doño dje apartamento ku si e no laga nan drenta kos lo pasa i asina el a saka su arma i sinta patras n'e auto, banda dje bahul, el a habri e bahul, saka su arma i para pafó ku arma den man intimidando e doño di apartamento. Polis a yega den un forma di sorpresa, sin hasi muchu zonido ku nan sirena i a sorpresá e trio ku tabatin nan. Awor lo bai hasi un denunsia pa ku menasa ku arma di kandela i na mes momento mester bisa ku Auto a keda konfiská pendiente e investigashon. Tres detenshon, un arma konfiská. Aparentemente segun e hóben e arma aki no ta un arma di kandela real, pero ta un arma un BB gun, kual na momento ku bo sak'é i menasá un hende e ta bira kastigabel tambe segun lei. Un reportahe kompleto di bintikuatro ora punto com p'e komunidat di Aruba. Yunan ta buska tata den apartamento di placer y ta keda deteni pa motibo di menasa cu arma di candela.